Helo, Mr Mathias fan hyn ac dyma fideo cyflym ar sut i defnyddio Moodle 3. Nawr, os ych chi yn mynd ar gwefan y Glantaf, sef glantaf.cymru, welwch chi'r icon ar y dde ar y gwaelod fyna, yr M na, ac os chi'n clicio hwnna i ddechrau Moodle, neu hefyd ar waelod y dudalen, mae yna cysylltiad Moodle 2, os chi'n clicio ar hwnna. Nawr mae'r pethau wedi newid tamau bach, neu os chi eisiau cofio yr cyfeiriad llawn island.cc/ ysgol Glantaf. Nawr, os ych chi'n mynd mewn, mae'n rhaid i chi dewis eich pwnc. Nawr, ni'n dewis technoleg wybodaeth fan hyn, ac ni'n dewis technoleg wybodaeth, ac wedyn ni'n mynd i dewis pa cwrs ni'n dewis tu fewn i technoleg wybodaeth. A'r cwrs sy'n cael ei dewis fan hyn yw blwyddyn 9, ond mae'n chi dewis y cwrs sydd yn addas ar gyfer chi. Nawr, ar ôl dewis y cwrs, ni'n dod i'r dudalen ble mae'n rhaid i ni teipio mewn ein gwybodaeth ni. Nawr, os mae hwn y tro cyntaf, chi ddim yn gwybod beth yw'ch dynodwr chi na'ch cyfrinach chi, mae angen i chi gwasgu'r cysylltiad glas na o dano fe. Ac beth mae hwnna'n mynd i gwneud, mae'n mynd i agor tudalen newydd lan. Mae'n bwysig bod chi ddim yn ysgrifennu mewn eich dynodwr chi, sef eich username chi. Yr unig peth mae angen chi gwneud yw ysgrifennu eich cyfeiriad e-bost. So, fel arfer, cyfeiriad e-bost yw enw.cyfenw ac at glantaf.cardiff.sch.uk. Mae hwnna'n wir ar gyfer blwyddyn 7, 8, 10, 11, 12, 13, ond ar gyfer blwyddyn 9, mae'n tamau bach yn wahanol. Blwyddyn, sef B14, wedyn llys, sef dewi 1 neu dewi 2 neu beth bynnag, a wedyn y tanlo llawn, a wedyn eich llythrennau eich enw chi, at glantaf.cardiff.sch.uk. Mae hwnna'n debyg iawn i beth chi'n defnyddio logi mewn i Moodle anyway. Nawr, so wedyn mae angen i chi teipio mewn eich cyfeiriad e-bost a wedyn wasgu search. A cofiwch, mae blwyddyn 9 yn wahanol. Okay. A wedyn beth gewch chi yw e-bost i mail chi, sef Office 365 chi, a bydd angen chi clicio ar y cysylltiad yn yr e-bost na. Okay. A chi'n clicio ar y cysylltiad, falle bydd angen chi gwneud y doi. Ond os chi'n clicio ar y cysylltiad yna, mae'n gofyn i chi newid eich cyfrinair chi. Nawr, mae rheolau ar gyfer newid eich cyfrinair. Mae angen i cael prif lythyren bach, rhif a symbol hefyd. A dwi ddim gallu fod mwy nac 16 cymeriad, a mae fe fod mwy na 8 cymeriad. So, ni'n ysgrifennu'r cyfrinair newydd mewn. So, 4 llythyren gyda 1 prif llythyren, 4 rhif a symbol, ac ni'n teipio hwnna mewn 2 waith. A'r rheswm ni'n neud na i wneud siŵr bod e'n gywir gyda ni, a ni'n gwasgu Save Changes. Wedyn mae angen logio mewn. So, dyma rhywun o blwyddyn 7, 8, 10, 11 yn logio mewn. A wedyn dyma ffordd fydde rhywun o flwyddyn 9 yn logio mewn. Maen nhw'n defnyddio dynodwr nhw i logio mewn, okay? A wedyn teipio mewn yr cyfrinair, a wedyn gwasgu'r bwtyn login. Nawr, y peth bwysig yw bod ni'n cofrestru efo'r cwrs. A fel arfer, mae'r athro yn rhoid yr allwedd cofrestru i chi. Ond os chi ddim yn siŵr beth yw allwedd cofrestru ar gyfer y cwrs, mae angen i chi, fel arfer mae athrawon technoleg wybodaeth yn rhoi blwyddyn _ a wedyn blwyddyn a llythyren. Okay? So fel arfer, blwyddyn _ a wedyn eich dosbarth chi yw fel arfer. Nawr, weithiau mae'r prif llythyren neu gallai fod yn llythyren bach hefyd. Okay, ac amser i ni'n neud na, i ni'n cofrestru efo'r cwrs, so ni'n gwasgu'r bwtwm, ac i ni'n mewn. Nawr, pwysig iawn, os i chi sy'n rhyw cymorth, gallwch chi dod i cael gair gyda unrhyw un o'r athrawon technoleg wybodaeth. Ac peth bwysig hefyd, os i chi sy'n cyfnogi'r sianel yma, dwi ar YouTube, a gallwch chi just gwneud pethau neis i ni. Okay.